Immami nunamilu naasut nunatsinneersut. Timimut iluaqutaasinnaasut misissussallugit suliaralugillu 1955-imi inuusup nuannarilluagarai. Aterlugu massakkut tulleriinnaq ima atorneqarsinnaavoq. Aap orsuaq sukkoqarnermullu aamma annikillisaataavoq. Taava aamma ateqatigiinnermi eqeersaataavoq. Kisianni aamma sorparujussuarmik iluaqutissanik ulikkaarpoq. Tulleriinnaq naasullu allat iluaqutissartallit. Tupaarnalliini atami. Mianersorfissartallillu Petrine Thomsenip uani aallakaatitami eqqartussavai, isiginnaarluarisi. Inneriilakkulu taava soorlu makku aamma. Petrinep angerlarsimaffiani naasut kingunissaalu panertitat assigiinngitsorpassuit takussaapput. Uani aallakaatitami eqqartuinnginnermini imminut ilisaritippoq. Petrinemik ateqarpunga, ulluinnarni Pitsimik taaneqartarpunga. Massakkut kisimiittunngornikuuvunga, aamma pensionistiuvunga. Ippimminngaanneersuuvunga uunartumik immaqa taama ullutsinni massakkut taasalernikuuvunga. Kisianni meeraallunga maanga nuunnikuugama maaniiginnaavinnikuuvunga. Taava suligallarama ukiorpassuit, ukiut 26 atuarfimmi tungujortuaqqamik sulinikuuvunga. Meeqqat annertuumik innarluutillugit atuartillugit. Nuannersuarnikuuara. Taava pensionistinngorama suligallaramali qangarsuarli naasut, peqqinnartut, soqutigisorujussuullugu sammisarnikuuakka. Taavalu pensioneriarama annertunerusumik itisilernerali sammeqqilernikuuakka. Atuarlugit, misileraaffigalugit, krimiliaralugit, nerisassanik akugalugit, ila sorpassuarujussuarmik misiliisaqattaartarpunga. Silarsuaq tassaniarujussuartarpoq. Tiimerpakulu atorsinnaavakka tassani soorlu. Aamma arlaat paasigakkit atuarlugu. Nå, arlaannik allamik allassimasoqarpoq. Aamma taanna paasiniaqqillugu, aamma taanna paasiniaq. Taamaasilluni taava misiginaatorlugu tiimerpakulu atorsinnaasarpakka. Assassorneq aamma nuannerisorujussuuara. Assassuunaavittarpunga taava massakkut assassorneq unikaallattorujussuuvoq siornali makku naasut katsorsaatit atorsinnaasut, peqqinnissamut iluaqutissat, taakku samminerugakkit. Taava ukua immap naasui 2015-ikkimmi, 15-ikkinnilu aamma samminikuugakkit, suli taakku ingerlappakka aamma. 1990-ikkeqarallarmalli tarnitileerlunga aallartinnikuuvunga. Ukioqqortusigaluarluni tassami 69-inik ukioqalereerpoq. Nunatsinneersulli peqqissutsimut inuunerinnissamullu pissutsit ilisimaarissallugit Pitsip soqutigisaraa. Ukiut kingulliit soqutigisorujussuanngornikuuara naasut peqqissaatitut. Suut naasut peqqissaatitut atorsinnaavarput. Tassaniittorujussuuvunga massakkut. Taava aamma pingaartinnikuusorujussuuara, aamma pingaartippara ulloq manna tikillugu atugaravakka nammineq tarnitissakka. Ulluuppat, unnukkuuppat, kitsimuuppat, quliutit. Ja, ullormut assigiinngitsut pisariaqartitakka nammineq sanasarpakka. Taanna nalunnginnakku suut aku tarnitigissallugit uannut. Ila soorlu krimisigaangat sorpassuarnik akoqartarput. Nalisatsinnik. Taannartaa toqqissimaffiginagu. Taava peqqinnissaq pingaartillugu. Uku massakkut pisakka naasut, nunatta naasui, imaakkamiuna uanga nunatsinni atortussarput naasut. Peqqissaatissarput, nunatsinneereerput, nunani allani naasuutaat, atortuutaat tassami. Naasuugaluarpat suugaluarpat tamarmik taakku nunaanniipput. Taava uanga nunatsinniipput atortussarput, immaqa eqqarsartaraluarpugut soqarpianngilaq, kisianni taamaanngilaq, naasoqartorujussuuvugut. Atorsinnaasarput, naasorparujussuit taakku aamma akornanni peqqissaatissatut ilaa kimitinneripput, ilaa kimikinneriput, kisianni misissorlugit sorpakuluunnik atorsinnaavarput peqqissaatitut. Assersuutigisinnaavara soorlu nunatta pissarititaa uanga peqqissaatitut atissagutsigit ilisimatusarnikkut paasineqarnikuuvoq. Qanga tusartarparput ullormut peqqissagut naatitat 600 gram ila imaat. Inuussutissaqarluartut pissavarput. Pisariaqartipparput. Kisianni taava nunatsinni tulluarsassagatsigit, tassani paasineqarnikuuvoq. Assigiiffaffaarippaa qeqqussat teqertikkat 6 gram. Tassa alussaata ulikkaavillugu. Taava ullormik pisassarput pissavarput. Erseringaarami ilaa nunatsinni sumi sumi tamarmi immanaasoqarpoq atorsinnaasatsinnik aasariaannaat, nerisariaannaat, uanga qanga isumaqartarpugut upernaaq kisimi nerisassaasi, kisianni ukiut tamaat nerineqarsinnaapput. Iluaqutissanillu ulikkaarlutik. Pitsilli naasunik piiaassatilluni naasunut ataqqinninnissaq minnerunngitsumik nungusaannginnissaq pingaartitaraa. Avatangiisitsinni taakku naasut pisariaqartitarput ipput. Kisianni aamma naasunut suna tamarmi nukiigami. Inaki. Suna tamarmi nukiigami illit uanga suna isigisarput tamarmi nukiivoq. Taamaakkami naasunut soorlu katersissagutta. Ataqqilluinnarluta katersissuugut. Oqarfigalugit naasut, oqarfigalugit. Uunga atissagakkit, piialerpakkit, katersilerpakkit. Taava aamma katersereeratta qujaffigalugit. Aamma naasunut katersisigaangatta naasut tamakkerlugit piiassanngilarput. Ila uninngatissavarput. Sorlanik katersivigutta, sorlaat tamakkissanngilarput affaa immaqa tigissavarput. Taamaasillutik piiuartitsineq aamma ingerlassagatsigu. Aasaanerani naasoqarfinni katersortarparput, sorlaat iluarnerusarput ukiassakka katersorlugit. Pissutigalugu naasut nungukkiartornerani immaqa toqujartulernerani taava kimia sorlanukartarami. Taava tassa ukiassakka katersorlugit kimitinerusarput taakkua. Pitsip tullerinnap sorlaa inuunermut iluaqutitaqarluarnera misissuinikkut paasisimavaa. Tamanna ima eqqartorpaa. Naasoq sakkortunerpaaq immaqa eqaatinerpaaq peqqissaatitut tullerinnat isigivara pissutigalugu tulleriinnaq imaateqarami. Atartukkiin ila akua taamatut atilik. Taanna peqqutaalluni tullerinnap sorlaa. Allamik pisariaqartitsivutit immaqa ilinnut taava tulluarsassooq. Uanga pisariaqartitani tulluarsassooq. Tullerinnap taakku. Tassa taanna piginnaaneqartigipput. Siorna sanavara tullerinnaq sorlaa panertilluariarlugu imaatorlugu. Imigassamut okkamut. Imigassaq 40 procenti kimeqanngitsoq atorneqarsinnaavoq. Sapaatip akunneri pingasut kinillugu. Taava imigassaq atissanngikkaanni soorlu æblecider atorneqarsinnaavoq. Æblecider aamma saniatigut vegansk glycerin aamma atorneqarsinnaavoq. Assigiinngissutigaara imigassamik sanagaanni sivisunerujussuarmik soorlu ukiorparujussuit ukiut qulit tikillugit uninngatissinnaavagut. Taava ukununnga æbleciderimik ima sanagaanni qaammatit arfinillit, ukiup ataatsip iluani atorneqassooq. Taava aamma glycerinimik sanagaanni sivikinneraluni. Glycerine. Tassa naasunik kinitsigaangami soorlu oqartunga. Imigassaq 40 procenti naasut panerpata atorneqarsinnaavoq. Taanna pitsaanerpaasarpoq piseqalinaveersaarneq taasarami aamma sivisunermik atasarami. Taava glycerini atorneqarsinnaavoq aamma ukiut marluk pingasut taassuma taanna ajortunngorneq ajorpoq. Glycerin tassaavoq soorlu niuertarfimmi uksamik saqqumisarput. Vegetabilsk glycerin tassa imaappoq palmit kokosillu qaqqertariartaasa paamartaasa orsutai suliarerujussuarlugit taamatut suliaq. Tassa naasuuvoq, tassa naasuninngaanneerpoq. Taamaasilluni qalipaateqanngilaq, tipeqanngilaq, tunguarnilaarpoq. Kemikaaliaanngilaq, naasuninngaanneerpoq. Taama kininnerani soorlu uanga sanavara ukioq una anguniarlugu uanga nukissanik aallerfiginiarlugu. Aamma iluatsippoq aallartikkakku ullormut kuseriarnerit, soorlu kuseriarnerit 20 minnerpaaffissaamik. Ullaakkut 20, ulloqeqqani 20, unnukkut 20. Taava sapaatip akunnera ataaseq qaangiummat. Nukissanik tunisissaq maligivara. Soorlu nukissanillu, nukissanilaakuloorlunga. Taanna maligivara. Taava taassuma iluani taanna sapaatip akunnera qaangiummat kammama ila nalunngisara kræftimik nappaatilik. Aperimmanga arlaannik peqarsoralunga naasumik imminermini aamma atorsinnaasoq. Taava oqarpunga tassani atorlugu massakkut tullerinnaq ima atorneqarsinnaavoq. Taava tunniuppara. Taassuma pisariaqartinnerummagit. Taava imminut oqaluttuarpoq nukissaminnik pissarsilluni, nukeqarnerulerluni taava aamma imaattoq qanoq tinusunik annikillinerullutik. Imaakkami aamma tullerinnaq soorlu kræftip siammarnissaanut killiliisuusartut amerlatsikkiartuaannginnerunissaanut. Taava aamma kemortilluni saniatigut taanna pigaani aamma kræft imaatigut qanoruna celler aamma toqusoq amerlanerusartut. Tassani tunngavoq. Kisianni aamma sorpassuarnik allanik tunngavoq. Uippakajaarneq takkutileraangat taava tullerinnat panertik sorlai. Panertik seqitseriarlugit alussaaterit ullormut ataaseq. Taava misigisarpaat soorlu ullut sisamassaat immaqa ullut sisamassaat misigisarpaat iluaqutigereerlugu. Ila uippakajaarnermut kisianni aamma una ukununnga aamma iluaqutaasukuluuvoq, taarseernermut depressioninut. Tullerunnaq naasoq nunatsinni sumi tamaani takussaasarpoq. Pitsillu iluaqutissartalik misissuinikkut paasisaqarfigisimavaa. Iluaqutissat unikka apeqqutaaginnarpoq uanga sumut aterusunnerlugu, illit sumut aterusunnerlugu, allat sumut aterusunnerlugu. Taavalu aamma nukissamik tuniserujussuartarneq aamma timersortartunut tulluartorujussuuvoq, aamma nukissamik tunisisinnaavoq, aamma nalunngisaqarpunga qangali aamma savaatit, nalunngisara oqaluttuarnikuuvoq imminut savarniartitsileraangama aamma tullerinnat sorlaanut panertinik kaasarfik tassa nassartittaraa aqqutaani nukissamik tunisiniassammata. Taava aamma aap orsuaq sukkoqarnermullu aamma annikillisaataavoq. Taava aamma ateqatigiinnermi eqeersaataavoq. Kisianni aamma sorpassuarnik iluaqutissanik ulikkaarpoq. Tullerinnaq. Taamaakkami innersuunnaqaaq tullerinnamik atsivilluarnissarput iluaqutissaat amerlaqimmata. Naasunik panertitsissagaanni Pitsip aamma eqqumaffissat eqqartorpai. Naasunik panertitsigaanni 40 grader sinnissanngimmat. Seqinermut panertissanngillat 40 grader sinnissanngillat, 40 grader sinnerpat inuussutissartaa ima katagassagami. Taamaakkami taava kuanneq, sorlaat panersissagaanni 35 grader, nillernerulaasooq, 35 grader panersissooq. Katsorsaatitut ajunngitsortaqaraluarlutik aamma allatigut mianersorfissaqarput. Arlaatigut naasut aamma paarisassaqartarput, ila paarinissaqartarput qanoq oqassuunga, sianigisassaasarput, soorlu tullerinnarteritta bipolaritut tullerinnanut innersuussassaanngillat. Bipolarimik nappaat isumaliortaatsikkut nappaatit ilagaat. Taava aamma kuanni soorlu ukua bronkitissertunut, astmartunut, immaqaluunniit panertimik quersernermut aamma taakku tulluanngillat tigissallugit. Taakkooriarami taava soorlu tiiterrattarpugut aamma tiiginnaq katsorsaatitut atorlugu. Taava tiitissagutta taamatut tii assila kuigitsigit assilaarlugu. Taava inuussutissartaa qanoq katagannginniassammata, iluaniiginnarniassammata. Taamaasillugu soorlu una asseqqavara. Tee. Uanga atissavara aamma atorpara imigassamik kinillugu. Pissaqassagima, ila pissaqartillunga, peqartillunga imigassamik kingumillugu taamatut peqqissaatitut atornissaa. Ila annikingaarami imigassarluni malunnarneq, imermut kuisarami. Taanna. Naasunik sapigaqartarneq pillugu Pitsi aamma misissuisimavoq. Qangarsuarlu uanga takorluugarinikuuara soorlu tiisigaangat tii naasarpukuluup kattussuusat tiisiarisarparput. Una takorloornikuuara uanga aamma taamaakkusullunga naasut katersikkakka uunga iluaqutissat. Uunga iluaqutissat tii kattutaarnagit. Aamma ilaasinnaavoq, imaassinnaavoq inuit ilaasa naasut arlaat saperai. Taava takusinnaanngilara sapikkanik uanga tiitersimagama suunuku taakku naasarpakuluup tiiliat. Sorleruna naasut sapersimagit takusinnaanngilara. Taava tassani perusullunga uunga peqqissaatissaq uku naasut. Taamatut. Taava aallartinnikuuakka suliaralugit. Naasuuteqarata aamma amerlasuunik sivisuumik suliassaagamik kisianni sumut, sumut, sumut iluaqutaanerat krydsersorlugit. Taava takusinnaavara soorlu naasut qassit sanappat. Soorlu massakkut killippakka. Nå, uku uunga iluaqutaapput. Soqutiginartukuluup aamma taama itinerusumik iserfigalugit sortaanuku sumut iluaqutissaasut. Kakillerneq nunatsinni atugaasorujussuusoq nalunngilakka. kitsertunut, kitsertiiliarisarpara qalalligin. Aamma uanga kakillarna kinittarpakka uuliamut, taava uuliartaa tarnitsiliaralugu kitsimut. Piivorsiliinerna, kinequsiinernagu piivorsiliinerna kisianni aamma allanik akullugu kitsimut tarnitsimut taanna atortarpara. Kakillarna aamma nuammut, ujarattanut, urinsyre kitsinut, kitsinut, sorpassuarnik aamma iluaqutissartaqartarpoq. Taava aamma soorlu kakillarna paarmai. Paamartaa aamma seqitseriarluni nuallini tiiliaralugit ullaakkut unnukkullu tiitertarlugit aamma taakku nuanneq iluaqutaasarput. Taava uku kakillarneq annertunerusumik eqqaasanngilakka kisianni kakillarnat aamma paarisassaapput tartuluttut kakillarnani ingattaasissanngillat peqqutigalugu kakillarnani imiiaataanermit timinut. Taava tartuluttunik ajorpoq taama imeq atsigisaq aniatinneqassappat. Tassa taannartaa eqqarusunnerivara. Petrine Thomsenip nunatta pissaqatitaanik suliaqartarnini pillugu iterngaq tikillugu paaserusuttarpaa ilumut iluaqutaaffeqarnersut. Uku oqaasikka tusatsiakkani kisianni eqqartunngilakka pissutigalugu atuartaqaanga, misissuisaqaanga, ujartuisaqaanga, arlaat paasigaangakku itisilerujussuartarpakka uppernarsarniarlugit ilumut eqqortumik. Uanga nammineq atussagikkit, ineqatinik atortussagikkit, eqqortumik nalunngittariaqarpakka sunik akoqarnersoq. Tassinaatut taava eqqalaaginnarlugu. Tassa naasut katsorsaataasinnaasut, tassa illit nammineq taakku aamma misissorlugit, suunuku atortut misissuutigigakkit? Atuakkanik atuarsuarput, taava internettikkut ujaasarlunga. Taava una atortukuluuara aamma atuagaq norskit atuakkiaat Medicinplanter i Norge. Taanna ila misissuinikkut sorpakuluup ila paasineqarnikuupput. Taanna atortukuluuara kisianni aamma internettikkut ujartueqattaarlunga aamma misissornikuusanik. Naasut tutsuiginartunik ujartuisarpunga tassinaatut. Soorlu oqarpunga ila allat misilittagai qanoq misigivigit. Qanoq illit atorakku una qanoq misigivit ila. Taakku pingaartukuluupput inuit qanoq misigisimaneraat. Uanga suliakka. Taanna pingaartippara imaattoq paasissallugu. Uanga misigikka imaassinnaavoq allat aamma allat misigigai. Taakkortaa paaserusuttarpakka. Taamatut naasunik assigiinngitsunillu suliaqarusuttunut qanoq siunnersuerusuppit? Siunnersuerusuppunga massakkut aasalerpoq. Katersuersuaritsi. Ila katersuersuaritsi. Taava ujartorlugu, ima ujartuillusi uunga, uanga atugassakka uanga pisariaqartakka naasut suuppat. Ujartorlugu. Taava taakku ujartoriarlugit taakku katersorlugit. Imaassinnaavoq illit allat atugassarigit uanga allat atugassariga. Kisianni qanorluunniit suugaluarpataluunniit tamarmik iluaqutissartaqarami. Paasiniaannassavat sumut uku atortartut. Sumut atorsinnaappat. Imaassinnaavoq naasut marluk, imaassinnaavoq naasut pingasut kattullugit. Taava naasunut ataqqinnittut aamma soorlu oqareersunga asii nutsuinnarnagit sorlaap nusuinnarnagit ataqqalugit aamma naasut piiartassagipput. Taama. Nuna naasuugaluarpata, imma naasuugaluarpata. Sapaammi maajip tallimaani Pitsip Qaqortormiunut qeqqussat pillugit paasitsiniaamat peqataavugut. Qeqqussat pillugit eqqartuissipparput. Atugassakka assigiinngitsut pingasut takutippakka. Ima blæretang ukua. Atia, tassa taanna atia taarusunngitsukkakka. Qeqqussanik taagarpakka. Taava ukua takisuunik imaattorlu nuukkujuullit. Kløretang. Taava ukua qallunaat tassa krisetang immaqaluunniit puuletang ukua. Tassa taakku panertillugit seqitserlugit seqitseriminaattukuluusartut. Taava uku seqitseriminarneq uanga imaattornerusarpakka. Piuminarnerutittarpakka aamma taakkua tamakkutortartut sumi tamanna nalilersorneqartarami inuussutissaqarnerusut. Uanga inuussutissatsinnik pisariaqartitatsinnik tulluarnerpaasi. Imaat, inuussutissaat ila vitamineqartukuluullutillu mineraleqartukuluupput aamma sporstoffer taamatut taagaanni. Taava aamma akui katsersaatissatut akui taakku fucoidan taanna aamma taakkunaniikkami imaat. Qeqqussanik kajortunik. Taamaakkami sorparujussuarnik iluaqutissartaqarami. Taava sumiluunniit katersorneqarsinnaallutik illoqarfik qimallugu soorunami. Soorlu uanga kilometer sinnerujussuarlunga qimapparput. Pisivinnarluni katersuiartortoqarsinnaavoq tassa nutsunnerit kisianni ingattarsiinagit takaningaraat nutsunnagit. Taavalu piiminarnerpaapput katersigassatut. Inuussutissaqarnermi. Ila. Inuussutissanik ulikkaavipput. Aamma nerisassat ila, nerisassamik atorsinnaapput. Kusassaatit atorsinnaapput. Iluaqutissat peqqissaatit atorsinnaapput. Soorlu taamatut atorfissaqartukuluupput. Assigiinngitsunngorlugu suliarisarpat aamma, aa. Misileraarusukkakku internet ulikkaavippoq immannaasuunik opskriftinik. Uku kissatsikkunik ukuninnga akuginik honningi aqilissagami aamma. Aamma ingerlaannaq imaattumik. Qanoq honning aqinnerusumik atuisoqarsinnaavoq aamma. Kisianni honningimut immerluarusuppakka. Sapaatip akunneri marluk. Tassami uanga. Uninngatissaq. Taava akuliulluaannassuara. Ukiut kingullertigut malugisimaviuk soqutigineqarneriartortoq immannaasut immaqaluunniit nunatsinninngaanneersut atortut? Ilaanna inuppassuit atuilernikuupput qujanartumik. Taava neriuppunga tamatta siammarteriuassasugut atuinerput annertusillugu taama iluaqutissartaa amerlatigisut akeqarnatillu aaleritta panerseritsigit akeqartussaavoq kisimi una seqitserit atissagaanni. Aamma allat seqitsinngikkaluarlugit aamma allat atorneqarsinnaagami. Imermik ikeqqikkaanni, soorlu paneraluartut imermik ikeqqikkaanni aqileqqittarput. Aqitsup qerititsivimmi ikigaanni, qaqikkaanni allanngorneq ajorput. Tassa taamatut mamaat allanngorneq ajorput. Taakku sunaakkut? Imaattumik. Chipsiliani, uulialerlugit siisarmilerlugit. Taava ukua knægbrødiliani. Qeqquerput. Uanga. Ilaa, aamma tamasukuluunniit. Taava ullumi peqataasut ilaa qajusarterneq ajortut, mannitserneq ajortut, immuttortut ajorteqarami. Taava uku knægbrød qajusaqanngitsut. Glutenfri. Taava immussuaq una flødeoste. Flødeoste imaattoq qeqqualerlugu kigutaarneq panertut akuliullugu. Mamarluartarpoq aamma. Taanna immoqarami immuttorneq ajortunuunngilaq. Taava una vegansk, så tassami. Immoqanngitsoq. Una imaattoq immuttaqarami, ja, taava una immuttaqannginnami sojajukkuartumik akullugu imaattoq. Immuttorneq ajortumik immussuaqat atugassaq nassarpara. Taakku. Taava aamma assigiinngitsut uku nassarpakka soorlu ullaakersiutigisarput immaqa ullut ingerlaneranni nerilussinnaasut. Mannitserneq ajortumik misilitassaat qeqquartaqarput. Ullut ingerlaneranni tamulugassaasinnaaput. Taava uku mannittaqarput. Assigiipput. Assigiinngitsunik piareersaat qanoq qassun akuunarnikuuakka Tulluarsarluni ullumi peqataasunut. Aallakaatitassiaq naggaserlugu Petrine Thomsenimut inuunerinnerorusuttunut siunnersuitipparput. Soorlu oqariarpunga suna tamarmi nukiivoq. Timerput 75 procent tikillugu imiivoq. Taava aamma ilisimattusarnikkut paasineqareernikuuvoq imeq qanoq nukeqartiginersoq. Soorlu nerisassatut peqqissuusinnaavugut, nerisassat aqqutigalugit. Aalaneq aqqutigalugu peqqissiusinnaavugut. Kisianni aamma peqqissiusinnaavugut, peqqinnermik pingaarnerpaatut uanga misigivara. Taama timerput imeqartigisoq, imerlu taama nukeqartigisoq, nammineq asanissaq, immaqa taama oqaraanni. Ineqatinik asanninnissaq. Nammineq qanoq oqaluffigivunga, qanoq isummersorfigivunga. Ineqatinik qanoq oqaluppunga, ila. Tamakku tamarmik nuanninngitsunik peqarpata timittunut tussapput. Taava timerput peqqinnavianngilaq, ila. Taava peqqinnanngitsunik tuneerassavarput. Soorlu imermik allaat, imeq paasissutissanik ingerlatseqqittuusarpoq. Imeq imiinnaanngilaq. Imeq paasissutissanik ingerlatseqqittuusarpoq. Aamma soorlu puilasoq uummaarissiivoq imeq. Kuuminngaanneersoq imeq uummaarissiivoq. Una ruujorininngaanneersoq uummaarissiinngilaq, uninngassuttaaneqarsinnaammat, kisianni aamma atorneqarsinnaavoq imiigami. Taava soorlu naasut tiiliarinngikkaluarlugit naasut, una imeq supuugaagami imaattorneq uumarissarnikuuara. Taava pisariaqanngilaq taamaanissaa. Kisianni tassa naasoq iluaqutissartalik imermik kinissinnaavarput, qalatsimik kuinngikkaluarlugu. Uninngatillugu, uninngateriarluta imerlugu. Taamaassinnaavugut. Aamma suna tamarmi nukiigami ujaqqat. Ujaqqat aamma nukimmik tunisisarmata. Soorlu una amatist ujara. Eqqissinermik tunisisarpoq. Sinilluarnissamik tunisisarpoq. Allanik aamma tunisisarpoq. Taava soorlu takorloorsinnaavara. Eqqissisaatitut atissagukku uninngatiinnarsinnaavoq, kisianni uani imersinnaavara aamma. Qanorluunniit imeq ajunngitsumik pigaanni, ila imeq qujaffigalugu ajunngitsumik pigaanni, imeq taava molekylit allanngortarput. Qanoq oqassuunga, sananeqaataat kusatsittarput taama immaqa taagaanni. Taamaakkami pingaartukuluuvoq. Qujaniarneq aamma peqqinnermik pingaartorujussuuvoq. Qujamasunneq, qujaniarneq, ineqatinik asanninneq, imminut asanissaq. Taakku pingaartinnerpaatut uanga peqqinnermik isigivakka. Tassa pingaartinnerpaavakka. Mamarnerisarnermik imik uummaarissi.